Сток-Сити. Привет, Сток-Сити. Попал, что ли, в Премьер-лигу? Что-то в прошлом сезоне не помню, чтобы Сток-Сити был. Играть в такое мне не жалко. Головой-то уж ногой бы жахнул, да и все. Теперь-то головой явно. О. Чё головой-то опять? О, забил. Могёте, могёте. Пацаны вообще ребята. Хорош. Защитник явно. А рекорд пятерка вроде. А, даже 6700 уже. Извиняюсь. Welcome to one of the noisier grounds in English football. It's not the biggest, but the supporters are so passionate. Selhurst Park, the home of Crystal Palace Football Club, and Alan Smith and I, Martin Tyler, will be trying to keep our voices above the din so that you can hear our commentary. Coming up now, Crystal Palace against Stoke City. Хорошо идут. Here's the Crystal Palace team. David Alaba starts with Martin Kelly as the wide defenders, and he's pumped for an attacking lineup with two out-and-out Маленький вор не достал до мяча. The Stoke City team, here it is for you. We've got it down as a 4-3-3. Yeah, it's a system that the Netherlands used to use Ну ты all чё? the time. I think really they invented Джапон, it, как and Джапон. plenty of Как же countries так have мяч-то adopted it потерял? since. If it works, it's really tough to handle. Well, the champions in front of their own supporters after the first game, and it's a wonderful feeling for the players parading the trophy beforehand. Так, я же So much справа hope for играю. this season now as well, and Налево I убежал think уже rightfully опять. so. They're going to be in for a good campaign, coming up against a team that gave us all a lot of excitement. Shots on here. He's way off Какие? target. Прут. У нас не прут, у нас топчет. Mark Bartra. Now Kelly. Martin Kelly. Meyer. Kelly. It's Ward-Prowse. Ну It's так unlike him really как-то... to play the ball straight to the opposition. Trying to find an opening. Not panicking. And now the shot. Неплохо. That was close. Неплохо. Well hit too. Yeah, he Молодцы. really did get the laces behind it. Что-то не молодцы совсем. Max Meyer. He's one I know Alan's keeping an eye on here. There's a lot of quick players about, but it's not always easy to use that speed. Оу. Credit for taking the volley on, Да, but слишком in the сильно, end, я понял. nowhere near the target. Well, it's a difficult skill, Сорян. and you get it off a fraction, and that can happen. It goes wide. 21 век. Etebo. Well, there's one for him to chase in behind. David Alaba. Great ball. О, He's got some room out here in the wide position. да блин. Great piece of play. Чё All ты? these challenges, both of them. Стоит, смотрит на мяч. Ладно. Я вас понял, Лаутаро Мартинес. Я вас понял. Goes out wide again. Trying to pick out Ну, someone in the centre. угол Defended хорошо. well. Угол тоже And the хорошо. decision is a corner here. And in the news because speculation about him. Martinez! О, хорош, save. вратарь, He shouldn't хорош. have had a chance at all with that, but oh, what about those reflexes? Прям как надо все Brilliant. сделал. David Alaba. Alaba. Martinez. Trying to thread a pass through, but Да. not successful. Выдал Женя, конечно, выдал. Фокус. James McLean.
Дай бог гол забьют. Обидно. Looking to clip it into the middle, but the defender getting Ну, in ты the чё, way. дядь? Chance to put it in the box from Мы here. в синем, а не в бело-красном. That's a brilliant challenge. Martinez. Mark Bartra. Little piece of interplay between the two. Looking for teammates in the middle. Вратаря Good kick попрессингуете? by the keeper. Играй, играй, играй. Ой, Able to молодец cut that какой. out with some sharp movement. Не. Ай. And that will be a goal kick. Молодец, защитничек. Молодец. Как-то гол был. Какой бы. Дабы мешает. Neatly intercepted. Тут ты догони. Now it's a free kick that the referee has decided to award. Meyer. Alaba. Good defensive clearance there. And that's when you need the defender to show his class, and he's done just that. Ой, ты как так не достал-то? Встреть, встреть, встреть. They've got the ball back Тоже by that встреть. interception. No, fans can't believe it, can they? Fully expected the ref to point to the spot there. A great chance. Ух ты ж, блин, какой! They might still have another chance after that Че вратарь save. там дает? It'll be a corner. Как так я? Well, Это at бил. first sight, Alan, I must say it Да didn't понятно, look не like a было goal. It's good to have the replay Вратарь because красава. that helps us if it's tight. Kelly! Ну, Tried ты to чё, keep it Келли? down, but couldn't quite manage it. Келли, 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 Келли. Так, надо чат настроить. Так. Чё? Скакали. Дальше. Yeah, I thought he should have Нет. scored. Еще все-таки. Пожалуй. Так, все. Кыш, брысь. О, ну так стоило только James в McLean. чате покопаться, уже новый фолловер. Looking Спасибо. for an opening with some good controlled build-up. Well, now they've got the ball, what are they going to do with it? The fourth official has indicated 3 minutes to be added on. 3 minutes. Kelly. Added time. Mark Bartra. А блин. Да что ж Loses так? possession. Ерунда какая-то получилась. А не James отбор. McLean. Spotted well by the О, defender. первый тайм, да? So it's half-time. Ксичев подписался на Twitch канал. Спасибо. It's the start now of the second half. Now he's got the ball. What's he going to do with it? Ах ты ж, блин, федер-бобер. Another turnover in play here with that interception. Could be dangerous. Вешай. Put into the middle. Ах ты ж, See what he блин. was trying to do, but the Нормальная паска defender in the бросила. way. Бэт. Corner Там его given. бэт. Played in by Ward-Prowse. На, блин. Ох ты ж, ты чё такой, дядя? Взял, обломал, такой был бы красивый был. На, блин. По пузу. Пресс качаешь, да? James Ward-Prowse Еще in the разок. corner. Ой. The shot's on. Oh, that would have looked great if it had Чё flown комментатор in, за мной but in the повторяет? end it didn't fly very Без close совести. at all. No, he looked a bit embarrassed after that effort.
Well defended, not just getting across. He thought quickly as well. Ай-яй-яй-яй. Еще поборись. Steady at best in the first 45 minutes. Still 45 minutes to go, of course. Well, let's face it, he hasn't played particularly well. Oh. It's been poor so far, and his team Ворота могло, needs him конечно, in the залететь. second half. That deal has Что been там, Реал? completed now, and Real Madrid А, have made the Суперкубок. signing. They've announced it. Или нет? Well, there were a few in for this boy, and this вроде team, было. in paying around £55 million, made sure they got their man. Борись, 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 борись. Just a little nudge to Я nudge уже you в in the офсайде, direction of what's coming up on EA Sports for you. Our coverage of the Premier League fixture. Косячник. Crystal Palace. They'll be facing Так, Liverpool. второй away тайм, from да, home. надо голы уже забивать. Что за Good дела-то? feel about it, that one. Look forward to joining you in the gantry for it. Сейчас навешиваю. Не буду. The cross is blocked there by the Дальше, defender. да? On to Stoke City's next game, Alan. Any thoughts? Yeah, they're playing Newcastle United in their next match. So much at stake, and I think it will be tense and tight. Как-то коряво я бежал, если честно. Well, they're going to shuffle the pack a bit now. Еще и так. Yeah. We've had an hour gone here. Отбирай, отбирай, отбирай. Ну ты че? Meyer. It's Ward-Prowse. It was put into right area, but no one able натуре to бэд кросс. reach the cross. Ой, умница. Ну только что-то потерял сразу. Отбираю. Вот и все. Mark Bartra. Palace about to make a change here. Спокойно, Looking for a хладнокровно. through ball. That whipped in ball. Выскочи. at the near post. Ах, чё ж ты пораньше Comes бы out прыгнул off the бы. goalkeeper. Блин, ну кто-нибудь подойдите поближе. Meyer. Отбери. Can put them in front here. Есть, есть, And he's еще done раз just есть. that. Oh, they've laid down the marker with that goal. Really good finish. Корявенько, левой, но гол. One more look at what happened earlier. Could the defender have done anything different, Alan? Well, maybe he's half turned away, and that didn't Хотя help. не If he'd have корявенько, вроде closed it неплохо. down a bit more bravely, Так, it я might have been вышел. better. Вместо So the Ворда, first goal, it's Экселя. 1-0. Etebo. Just a Ой, quick большой. check on the clock, and there are 20 minutes to Ай, go. вроде отобрал же. Stoke City want to make this change. They've got numbers in this attack, and it looks dangerous. This is an exercise in patience as they try to get an opening. And a big clearance out of danger and out of play in the end. Well, the losing team have got to do something, and this is it, the substitution. It's a very good effort to stop that cross. David Alaba. Вроде офсайда-то нет. Substitute getting ready for Stoke. Ох ты какой. Very good piece of work by the goalkeeper Вратарь. to turn that away from danger. Вратарский. Well, long overdue, you feel, this change. For a side that's behind, a switch of tactics now. And shoots! Опачки. They have scored. And they do lead now by 2. Вот и все. And they've worked very hard for this. It should get them across the line at the end of the match, we'll see. Прикольно, как в хоккее. На пятачок скинули, сразу жахнул в одно касание. и всё. Посмотреть, думать, а бамс и все. Забирайте его из сетки теперь. Another angle on it here. Just widen the margin here to 2-0. Well, now they've won the ball back in the Ой, middle of the park by intercepting that pass. мисс-клик. Christensen. Я бы сказал, мисс-паш. О, это что за навес? Because that cross has gone straight behind. Touches of magic from midfield from him today. He's got this ability, hasn't he, just to pull away from his mark and Норм, get into чё? space on the half turn, and that was a wonderful assist.
Ну, блин, встречайте. Во. Во. Ну, куда ж ты дал-то мне? О, ребятки, а чё вратарю-то? А, хорош. А чё вы мне минусанули-то, друг? Пацан, в честь чего? Ну, то, что я пас не отдал. О, я не хотел бить, я хотел пас отдать вообще. Ладно. Догони. Убирай. Шести позишн. Ну что, 2 гола забил, вы мне 8 только ставите? Надо же. Да блин, козявка. Зря я мотнулся в сторону, ладно. Ну, и ладно. Пропонок лучше все равно. А, еще трансферное окно у нас. О, Ливерпуль. Угу. Прикольно. Ливерпуль это интересно. Или блин, у них. Намек понял. А че мимо-то, дядя? Что сильнее, значит, можно бить. Понятно. Сразу Ван Дайка дали. Здорово, чувак. О. Ладно. Че, на Энфилде? I'm Martin Tyler, and this is Anfield. And Liverpool. Game today, Liverpool against Crystal Palace. Liverpool lineup today. Будут петь, нет? Интересно. Number 4, Virgil van Dijk. Well, he really could be the star of the show today. 2 goals in his previous match and 2 really good ones as well. Daily Blind. Number 5, Jorginho Wijnaldum. Number 33, Alex Oxlade-Chamberlain. Number 11. Well, we've got a battle within the war today, haven't we, with the player getting his crack at his old teammates. Они купили у нас вратаря, который в прошлом сезоне. О, понятно все, короче. И здесь логика железная. This is the Liverpool side. Sadio Mane starts with Mohamed Salah. Да, чувак, ну куда ж ты вешаешь? We'll see how the striking option works with just one up front. Here's the Crystal Palace team. Ты что делаешь-то? Мяч у тебя был. Дал профукал. How it always used to be. Don't see it quite so often these days, but that's a classic formation and really capable of causing problems here today. It's Pereira. Чувак, ну ты посмотри. Not a turnover in play here with that interception. Guiding the pass through. А, не дали мне ударить нормально, короче. The ball is his, and he's made sure he's protected it. Что, бывшему вратарю придется забивать сегодня. Mendy. Да уж. It's Ward-Prowse. Trying to find an opening. Not panicking. And shoots. Ух ты ж хорош. The goalkeeper got a touch to that. Fine save. Чувак, как так взял, ушел в Ливерпуле? Нас.
Хорошо, хорошо. In goes the corner. Cleared away by the defender. Now the shot. Still a chance in there off the goalkeeper. Now the possibility for a cross. Повыше-то нельзя было, что ли, зашвырнуть-то? Delivered into the box. Ну, блин, опять. The crossing is a Ну, skill. Ван Дайк. It's not a very На good секундочку. example of it. They've spoilt the promise of that attack. Ну да, что-то как-то я ударил прям по центру. Скорее. Swung in from the corner. Тяжело. Высокие защитнички, конечно. Ну и чё. Аллах пришел помогать. And a big clearance. Out of danger and out of play in the end. James Ward-Prowse. Good vision. Ой-ой-ой, куда же я навесил-то? Couldn't keep it. Alex Oxlade-Chamberlain. Однако. Crystal Palace, they played really well last time out Крутой навес. and won at home against Stoke City. Yeah, I think it might be a bit tougher than that 2-0 victory, so I've got them down for a Гол draw. забил, походу. Ну? It's А чё никого нету? in with a chance. Good connection, just off target. Привет, Yeah, that has Суприм thrown Бог. off his full 228. Соображаешь? Бук, ты ж какой? The pass not completed really. Mohamed Salah. Ну выйди, Ворд. Цель. Stones. It's Daily Blind. It's good work between these two. Good work, really, to read the intention of the pass. Guided through. Блин, я Saw the хотел, pass come нет. in and got there first. Забей. With a chance to Есть. go into the lead now. And this time, yes, they do score. Нечего было Галине уходить в Ливерпуль. Надо было оставаться с нами. Оставайся, мальчик, с нами. Будешь нашим королем. Дела неплохо. Понедельник нормальный получился по работе. И так тоже он хорошо. Голы летят. Процесс идет. Твои как дела? Закидывай, дядя. Ну, уже поздно. Да почему ты в ноги там не навешиваешь? Ладно. Хорошо, что норм. Хорошо же, когда хорошо. Yeah, and I think sometimes with the lads wearing blades these days, you do see them slipping a bit more, and it might mean they have to change halfway through this match. Ай-яй-яй, не успею. Ну, если только побороться и жахнуть. И это было близко. Херовато закрутил, походу. Ладно. It's Mane. Martin Kelly. Маны как-то приятнее, чем Маны. And the player had nowhere to go. Играй. Ой, блин, только я вот чем тут бежал. Now Sadio Mane. That's a good spot by the defender. Break quickly when they get possession. Блин. Kelly. It's Ward-Prowse. Whipped in from the wide area. Ван Дайка все-таки хрен перепрыгнешь, блин. I think the cross is on. Да. Well, they kept up the pressure, didn't they? But it's finally been stopped now. It's Pereira. Блин, куда ты мне борьбу-то дал? Он еще по ноге получил, нет, встал. Встал, побежал. Great ball. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну нет, не осилит он. They've got it away from the danger. Такие этих кренделей.
Встретьте. Угол это опасно, надо Ван Дайка держать. Он парень-то такой. Я же сказал Ван Дайка держать, алло. Здоровяк, блин. Ладно, что, 1-1. Блин, в раздевалку плохо пропускать. Жепеля. Ладно, ладно. Сейчас будем отыгрываться, значит. Ну, опять я что-то. Бери. Ну куда ж ты? Никто не встречает. Тут он спокойно до штрафной добежал. В штрафную зашел почти. Еще головой опять. Опять Ван Дайк там. Где этот засранец? Вот он. Пошел нафиг. Беги. Нормально. Just a mistake, really. It's not even asked too much of the opponent. It's just a mishit pass. Crystal Palace are going to make an alteration. There's a substitute coming on. Давай. Эй, что, типа ничего? Ладно, ок, я понял. Зачем мне ты дал? Косячники. Ладно. Yeah, that defence playing a high line. You're always taking a chance with that, but I think the linesman got it right. Как так? В центре поля один стоит. Непонятно. Еще отбирает. Откровенно назад сыграл. На весике? Прикольненько. Дай мяч, придурок. Сейчас заберут же. Ой, блин. Что за человек такой, а? О. Coming up for you on EA Sports. Don't forget, don't miss this, the coverage of the Premier League fixture. Liverpool, they'll be facing Newcastle United away from home. Yeah, a lot of people have been talking about this one. Looking forward to it. Well, they're building steadily here, working away. Ударь. Ну вот. Угол. Ну что ты сделал? А, нет, угол все-таки. Liverpool are going to make an alteration to their lineup from the bench. Here comes the corner. Played away, well away from goal. James Ward-Prowse. Так навешай сразу. Ну что ж ты? Господи ты, боже ты мой, а? Как так-то? Taking on the defenders. Да блин, Ван Дайк, а. Здоровенный, блин. Опять Ван Дайк. Отстань от меня. Чего ты меня-то пасешь? Я не такой высокий, собственно. Все отобрали, да? Это второе дыхание у нас скоро должно открыться. Well, they've been trying to get this deal done for some time, I gather, Alan. О, Заньоло купили. Че, пацан раскрылся, да? With a reputation and a bit of a price tag now, around 50 million pounds. Can he handle it? О, это, конечно, неплохо было. Такой мяч не наш. Stones. Wijnaldum.
That's his game, isn't it? Intercepting. Right from the beginning, we've never known which way this game is going to go, and it's kept its drama right to the last. 10 minutes left of regular time. Christensen, Kelly. 1-1 here, time ticking away. Can we look ahead to their next game, Alan? Well, Liverpool go up against Newcastle United. Slip through. Supporting player alongside. Еза, ты что там делаешь? Что-то накъездил там. Киева. It's a change here, and I think it might be a tactical one. Ай. And the ball knocked away long. Че, угол? Here's a chance from the corner. У меня Салах пасет. Это прикольно. Ой, ну куда навешал-то? Only partially away from danger. Чем ты? They've lost the ball in a bad area. So we'll restart with a throw-in. Что это такое? Гол забей, потом вот эти вот финтифлюшки все и делаем. Спокойно. Here we are with just 3 minutes remaining. Listen to the clock here. If that doesn't do the trick, if that doesn't get Liverpool to win it, what will? Ладно, 1-1 на Энфилде, я думаю, это достойно, если мы сейчас не пропустим, конечно. Мы же не пропустим. Это все сейчас свисток сразу же будет, я думаю. Semedo. It's a good cross. Goodness me, it was a real opportunity to set up a winning goal until the defender read his mind. Well, he was the last man standing between the striker. 1-1. That's the final whistle. Надо разыграться, видимо, как следует. 6-9. Чего так плохо? Что-то все скупо сыграли. Или скудно. Это подходит. Ноттингем Форест. Окей, привет, Ноттингем Форест. Что такое? Что-то это высоковато было. Нет, не буду. It's cup tie time in the English League Cup, and I can sense the extra buzz amongst the supporters as we came into the stadium. Coming up now, Crystal Palace. They will play Nottingham Forest. We've had a lot of transfer whispers, haven't we, about the goalkeeping position here, and there's a new man in between the posts today. Yeah, and here is a keeper that likes to command his box. He's got good reactions, so I think he'd be a good addition. Little bit of it. Put them in front. Ух ты ж, Well, молодец. here. They know their jobs defending this corner. Не дал мне пробить. And in it goes. Oh, the header looked in for all the world, but the goalkeeper somehow was able to keep it from crossing the line. Well, he can't believe it. The striker, it's head in hands Ой-ой. for him. But the goalkeeper, no назревает. wonder he's getting pats on the back. Couldn't Ох, go down молодец the какой outside, he's gone защитничек. inside. Офсайд явно. It's offside, and the referee's given it. Martinez. Nottingham Forest now in possession. Профукала Мартинес мяч. Ничего, они вот так выйдут, неплохо так. Probing Активно. away, trying to find room for a shot maybe. Here. David Alaba. Now Kelly. Maya. Ну зачем? Мне покатил бы. No nonsense defending from him.
He's got the technique to deal with the press. Неплохо. Gone a little early there, I think. Flags up. Yeah, a bit over eager to get on the entry. Что такое? They've got the ball back by that interception. Ну, Келли. Что ж так? Ладно, хоть мяч у нас. Competitive nature of this game, that tackle. It's only a throw-in. Maya. Беги, забивай. Ну что тут, господи, ну. Погнали дальше. And that has opened the scoring. 1-0 here. Taxidis. Что, отбираем мяч-то. Во. Chance to get in at goal then. Да блин, я думал, он в аут летит. А он летел не в аут. Here's Grant. Забирай. Maya. Че не побежал? Джапон. Джапон. Good work. A real problem if he loses the ball. Ты что делаешь? It's overhit, isn't it? And it's the Странный goalkeeper's ball. ход мыслей. И чего там ход? Давай. Вот, поборись. A bit of menace in this attack. They might have played him in here. Martinez. And a special occasion for him, concentrating there on the match on his birthday. Maya. Martinez. Тоже нормально. Powerful clearance. Maya. Alaba. Trying to pick out someone in the center. Жаль. Straightforward piece of Очень goalkeeping жаль. as he catches the cross. Now Kelly. And they're looking good when they get the ball out wide, as they've done here. Shot blocked here. Good. Прими defensive clearance спокойно с лету жахни с ноги. Я чё, пыжится там. there. Come back into his own half to get hold of possession here. Деловой какой. Взял мяч, меня отобрал. Молодец какой Well, no защитник. danger from that cross because the defender can cope with it easily. Ай-яй-яй. Ну отбери. Ну блин, чё не отобрал? Можно было. Gonzalez. Won it back with an interception. Well, he's cut that out well read. We'll go back to the goalkeeper here. Can't blame him for that. Неплохо вынес. Here's a chance to just stretch the opposition offside. with a bit of width. Там Time даже against аут. the touchline, and pretty clear that it was going to end up with a throw-in. Maya. Martinez. Max Maya. Just working away to try and find an opening. Working the ball around, working the opposition around. Martinez! What a dive! Норм to reach раскатали. it, make the save. Далко не One забил. of the saves of the season so far. Corner given. Ну да. Corner swung in. The shot's on. He's made the save. Левый. Ну, поворотом попал уже хорошо. Не все так плохо, значит, с левой ногой. Well, that's half-time. Good action in the English League Cup in the first 45 minutes. Second half starts now. Yeah, I think one or two players surprised us actually how well they played in that first half. They'll be delighted. Глядите-ка. Put into the middle.
Well, they got it Такую wide даже. very well, the chance to get the cross in, but it's not turned out to be a very good delivery. Зачем ты развернулся? Threads it through. Забивай. The goalkeeper in the eye. Ну что ж ты такой-то? Well, it's all about positioning and spreading his body. А Top class keeping. блин, как так? Я же Well, почти that's saying, завладел Martin, мячом. that could be a key moment in this game because I think it would have been all over if he'd have let that one in. What a stop. Listen to the noise as their team recovers Хорош. possession. Well, the manager not wasting any time here. He's going to make the change, and they are going to try and turn this around. Ну как Keeper's это? ball, no question about that. Вратаря, It's a weak блин. cross, really. Так что, я слева уже играю? Quick Ладно, note ок. for your diary. Make a note of this particular date. EA Sports, we've got the presentation of the Premier League fixture for Crystal Palace. They'll be hosting Southampton. Yeah, it's got a good feel about it, that one. Look forward to joining you in the gantry for it. And now he's looking for some support. Ай, блин, чё же вы так? Substitute Мяч coming up for потеряли. the away team. Nottingham Forest next game, Alan. What about that? They're playing Huddersfield Town in their next match. And, На well, пустом I месте think мяч it's gonna be потеряли, а? extremely close. Стояли? О, да ладно. Just the keeper to beat. Chance to cross Вратарь. it. It's not a cross that's caused the defence any problems, and certainly not the goalkeeper. Well, Зачем? finally, we've got the news. This Беги. could be it. Чё не побежал? Well, space to get the cross in. Whipped in from the wide Знаю area. технологию. Well, that could be the insurance goal here. That little bit of daylight that Игра на опережение. Папочки. A terrific goal. Well, it's come in from a long way out, and from that angle, it's not always easy to finish. Defenders caught out by it in the end. Вратарь и защитник остались не у дел. Well, we've got a substitution now. Just widen the margin here to 2-0. Беги, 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 Лутаро, что ты? Well read by the defender. Уже не He's got it поверил в away. себя. Твой пасик, в принципе, прошел-то хорош. Martin Kelly. Some players limbering up for the away team. Substitution in the offing. Trying to stretch the opposition using the wider areas here. Ой-ой-ой, а чё меня туда мотнуло к нему так? Ай. Robinson. 20 minutes of the 90 still to play. Забивай. Gonna try one now. And he scores. Киеза хорош все-таки. Substitution for Crystal I don't Palace. think we expected this. Such a one-sided affair, but look at the scoreline. To be replaced by number 26. Trying to thread a pass through, but not successful. Да блин. Откуда тут такой нарисовался у меня? Real chance. Забивай второй, делай. Ой, молодцы. Steered in very classily. Пока. Форест Ноттингем. Well, they've increased their lead here, and that could just wrap up the match. Yeah, Dan, the much better team out here today, and that scoreline reflects that. I have to say, it's so one-sided today, but all credit to the team. Чё второе дыхание? They're А вот. racking up the goals. So we're coming down now towards the last 15 minutes. Минди вышел. Won it back with an interception. Че делаете, а? There's going to be a substitution. Погнали It's за for the пятым. away team. Офсайд. Trying to slip it through. Да, я видел. Too early, offside. Я согласен. Well, it's going to be a substitution now. Threads it through. Looks the goalkeeper in the eye. It's a good cross. Well, they got it wide very well. The chance to get the cross in,
But it's not turned out to be a very good delivery. Well, he's thrown possession away. Разыграли, блин, брос. А, Robinson. фланги 4-0 here and almost Osborne. time up. What does this mean for their next game? Well, Crystal Palace go up against Southampton after this, and the way they've played out here today, they'll be full of confidence, I think. It's Pereira. Martinez. That's good support play from his teammates. And he's got the ball away Мартинес, from ты him чё with the tackle. косячишь-то? Cash. Кэш. Прикольная фамилия. Ты ж как. I think he saw the look from the other player and saw where the pass was going and read it. Да блин. Getting forward well as a team now. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Ай-яй-яй-яй-яй. Не получилось. Да блин, what the fuck. Да блин, не успел. That is the end of the match. А что за крик? 4-0, the emphatic final score. Well then, cup ties, winning is all that matters, and they have won. Yeah, they've done the necessary. I think they just about deserved it. It was close at times, but yeah, winners here. Some final thoughts on one of the better Типа performances что-то today, будет? Alan. Награждение Got или что? himself a goal and put in a really good shift. Excellent performance. Или просто у нас охуенные болельщики хорошие такие? У меня нет. Когда там лига? А, еще не скоро Лига Чемпионов. Сентября, наверное, будет. О, Саутгемптон. Ну да, еще трансферное окно не закрыто. Лиги Чемпионов. А в чем это я? Я в сборных. О, за Америку стоит, оказывается, наш вратарь. Это американец. Прикольно. А Джапон итальянец. Ладно. Бельгия, Италия. Матч перенесли. Со шпорами. Манчестером. Лестером. Ну. Кур надо было устроить. Прение вред.
Понеслась дальше. Нет, головы я не хочу. Отнюдь, отнюдь. Я в белый просто сыграю, а не пусть в этой игре. Попал Минди, молодец, Минди. Уху. Но Вордик не попал. Ладно. Hi there, everybody. I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me, and we're at Selhurst Park. Thank you. Coming up now, Crystal Palace, and they face Southampton. Well, the Eagles of Crystal Palace, will they be flying high, do you think, Alan Smith? I think the confidence will only grow with each passing match. The players go out and they don't think they're going to get beaten. Clever ball. A little bit of a change of emphasis for Palace. They've got 3 changes. Mendy plays with Martin Kelly as the wide defenders. And they've got plenty of goal threat with 2 strikers in the attack. Блин, плохо ударил. Well, that has cost them, but only a corner. Could have been worse. This game really is a chance for him to express himself. Зачем ты мне дал? Сам бы ударил. Вот и все. Жалко, не попал. Олег 302019 подписался на Twitch канал. Спасибо, Олег. Че, Борис? Мустафи? Саутгемптоне? Наверное, не тот Мустафи, я думаю. А может и тот. Тоже шкадран. It's Ward-Prowse. Christensen. Добей. Ну, вратарь хорош. Ну и чё ты? Мяч вроде это. Как обновить мячи? А вроде надо на правый стик нажать. Как вовнутрь. Если так можно выразиться. И ты попадешь в магазин FIFA. И там вроде что-то было такое похоже. То есть на гриб нажать как на кнопку. А, составы, чтоб актуальные были. Слушай, даже не знаю. Надо смотреть. Я могу после матча пошариться, как бы. Без проблем, глянем. А разве по умолчанию эта функция не должна быть? Работать всегда. Ну, это что за пас? Christensen. Хороший полет. Mendy just moving the opposition around, maybe trying to wear them out by getting them to chase. Chance to cross it. Ну, блин, что-то бегали. Referee spotted that deflection. He's pointed for the corner. Played in by Ward-Prowse. И что это такое? Что-то принял, не ударил. Надо догнать его. Пошел-ка ты, дядя. Наш шарик. Что-то я уже подсдох мало. Да блин, не дал ударить, а. Ничего, у них состав. Мустафи, Жао, Марио, блин. Чем удивите? Отбирай. Ну, о, чё не отобрал-то?
Беги, беги, беги. Ну чё ты? Коряво дал. Коряво дал. Гент, он-то крепкий оказался. Да блин. Good reading of the play by the defender. Отбирай, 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 отбирай. Kelly. Кому? Вон что вы задумали? Gets his cross in. Ой-ой-ой. А чё так? Yeah, unlucky. Good anticipation Мимо-то to ладно? get there first. Было бы красиво, если бы в ворота залетело. Шкадран все-таки. Плохо. Зря перевел. Ну давайте активнее в раздевалку забьем им. Активнее, блин. Перепасовываться там между собой. Что происходит? Куда ты дал? И я плохо попросил, да? Понятно. Сейчас нам в раздевалку, походу, забьют. Нет, не забьют, слава богу. Так ты чё? Даёте, ребятки. 45 minutes to go as we start the second half. Чё не поборолся? Read that well with the interception. Kelly. James Ward-Prowse. Ой, профукал мяча. Ворд. Не добежит. Не добежит. Добежал. А еще что, и у них. Агис. Беги. Чё? El Yunusi, Michy Batshuayi in the middle. Good defensive clearance there. Well, the word average comes to mind about his first half. What do you think, Alan? Didn't quite have the impact I was expecting at the start, but time to remedy that. Trying to pick out some. Ах ты, блин. Снял с головы у меня мяча. Ну нет, то был магазин, видишь, как бы. То я про магазин рассказывал, что зайти. А там где-то в меню, по идее, должно быть привести составы там в умолчание или, ну, по умолчанию, или с чем-то синхронизировать. Я, честно, не занимался даже таким этим вопросом, поэтому с точностью пока сказать не могу. Сейчас матч доиграю, полажу по меню, посмотрю, где это может быть. Когда ты в меню, на правый гриб нажимаешь, как на кнопку. Ну, типа давишь на него. То есть не крутишь по стрелкам, там, по часовым или каким-либо. Coming up for you on EA Sports, don't forget, don't miss this, the coverage of the Premier League fixture. Crystal Palace, they'll be facing Manchester City away from. Вроде правый надо нажать. Ну, попробуй правый или левый. Well, this is where substitutes are important. Who and when. Cross that's fisted away by the keeper. Тогда гони. Ой, ребята, ну вы че? Yeah, they're playing Newcastle United in their next match, and I think it could go either way. Goalkeeper can get the ball here for his goal kick. Молодцы.
Мегафон пишет там на телефон. There's a statement just reached us from Stamford Bridge that Chelsea have completed this signing. Варана купили, ни хрена себе. Не жирным будет вам Челси? Ну, так бейте, сколько влезет. Нафиг ты кидаешь? А я не знаю, я играю в режим карьеры и... Блин, головой. Надо посмотреть. Сейчас матч закончится, глянем. В магазин получилось зайти? Давай, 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 давай. Ай, блин, ну чё? Ой, 0-0, надо забивать. Что-то булки расслабили. Ай-яй-яй, что за пас? James Ward-Prowse probing away, trying to find room for a shot maybe. Да блин, вратарь хорош. Забивай, ну. Ух, ни хрена. Вратарь-то может, оказывается. Ну, это разве удар? Да блин, 0-0 с Саутгемптоном. Что такое? Понедельник день тяжелый, типа. Да ё-моё, вот ты Кунде в натуре, а? Кунде. Взял такой пас, обломал нам. Сразу бы мяч нам отдали бы тогда. Да я не... Вообще-то я защитнику хотел дать. Да я уже в офсайде, дядя. Ну что, есть секунд 30, наверное, чтобы гол забить. Да я не... Вообще-то я хотел дать наперед. Сейчас нам забьют. Вот весело это будет. Да не должны. Не должны забить. Нет. Вот. 0-0. Плохо. Плохо что-то. В магазин вот она кнопка. Тут что хочешь, что и это. Так, а составы? Наверное, это вряд ли здесь. Скорее всего, в самом главном меню игры должно быть. Вряд ли тут, вряд ли тут. Скорее всего, здесь. Так, онлайн настройки. Не то, это для соединения, это да. Тоже не то, это для подбора соперников. Тестирование команды. Вот. То есть вот получается, ты заходишь в настройки, редактирование команды, и здесь вот прям download updates. То есть как бы... ну, вот у меня обновленные получается, новых. Чё нет?
То есть, по идее, если я зайду... Ну да. А, ну Лукаку-то. Лукаку же сейчас играет... где он у нас играет сейчас? В Италии же где-то вроде бы. Ну, так-то да, странно. Это не то. По идее, эта кнопка должна все решать. Да, в Интере точно. Ну, FIFA говорит, что нету обновлений. Но при этом Лукаку в Манчестере. Что Google на это говорит? Даже интересно стало. Как обновить составы? Ну, только моды есть. Обновление номер 7. Ну-ка. У нас на официальном сайте у них что-то есть тут. Описание. Окей. Как его получить? Непонятно. Надо изучать, видимо, матчасти, судя по всему. Вопрос еще, занимаются ли Electronic Arts этим. Они, может, болт забили. Им как бы по барабану. У них есть 20-я FIFA, зачем мучиться с 19-й? Я просто не знаю, как у них это реализовано. То же самое, например, у меня есть 15-я, но там вряд ли онлайн с кем-то поиграешь, потому что никто не играет. Ну, по идее, вот это должно работать. Редактирование команды, загрузить обновление. Все. Как бы как-то так. Вот, со сборной поиграть. Зовут только. Вызвать-то вызвали, поставят или нет. Что я там не выбрал? Там процент попадания, пофиг. А, ассистов не раздал. Плохо, ладно. Ничего, в Арсенал потратился-то. Брайтон. Ливерпуль не обыграли. Ага. И выходные. Занятные команды, как Брайтон. Че, будет миллиард, нет? Ни разу не было. Видимо, не будет. Эх, немножко не хватило. Вот, я опять не играю. Сейчас проиграет по-любому, блин. Сомневался. Ладно, хоть не 1-4. А с итальянцами меня поставят, да. А что у нас в группе? Все плохо? О, надо итальянцев обыгрывать, значит. Ой, на пустом месте. Ладно. Итальянцев не обыгрывали, что ли? О, Кеза. И одноклубничек. Че, у них Донарума поди, блин, на воротах стоит? Ой, щиты разлетелись. Прикольно. Штангист, блин. Да.
20-ку получится? Нет, успею, не успею. Надо 2 хороших удара. Ну все. Стоит только задуматься об этом и сразу перекладину. Ладно, в следующий раз. Hi there, everybody. Martin Tyler here, along with Alan Smith. We are in the qualifying stages for the European Championship. It's a real prize a long way down the road, Alan, but you've got to start somewhere. Well, you have. I've played in a few of these, and they are tense affairs because you know what's at stake. It's a big prize at the end of it. Well, here it is, Italy's lineup. We've got it down as a 4-3-3. Yeah, it's a system that the Netherlands used to use all the time. I think really they invented it, and plenty of countries have adopted it since. If it works, it's really tough to handle. And this is the team announced by Russia today. The system that we think they're going to go with is 4-5-1. That one striker will need a bit of support. Там большие Yeah, дяди у we них. do not want him to be Прям left вообще isolated. огромные. Otherwise, this formation will not work. Итальянцы всегда славились своими защитниками. Эй! Это что такое сейчас было? Интересно, интересно. Gets his cross in. О-хо-хо-хо. Норм залетела, норм. Как так, конечно, получилось. Ну, получилось. Вот и Донарума, да? Донарума же, ну. В ближний угол, чувак, ну как так? Ты чё? Пелигрини этот, а? Калибрия. О, вот это я выдал. Чё, Кьеза, да? Нет, Катрона. Тоже же в Англии играет он вроде бы. Чё все таки в нападении убежали, а кто в центре поля-то помогать будет? Я ничего не понял. Аля, чё, 4 нападающих? 4-2-4? Ну, фокусники. Хорош. В ближнем сыграй, в ближнем. Выбей в аут уже тогда. Made sure the pass wasn't completed. On the attack here. Short passes, but they're keeping the ball. Девятка тоже. Такой не залетит. Да блин. Ну как ты так сделал, Романьоли, а? Встречай, встречай. Смотрит на него. Что смотреть? Фигушки, не прошло. Ай-яй-яй. Было близко. Calabria. Молодец. It's a good way to nick the ball back. Quick thinking. Kutapov. Lovely incisive pass. And here's the shot. That's a shot. А чё не навесил-то в голове? Гадина, говядина. Davide Calabria. Baratti. Could be dangerous. Zobni. Chiquia. Что это было, дядя? They've got the ball back by that interception. Я вообще-то в ноги поспрашивал, в итоге просто сбежать. Got to pass the ball a bit better than this if they're going to make progress. Giving it straight away.
Trying to catch the other team out with a quick break here. Brilliant pass, can he finish it? Shot on. Ух ты ж, ну Донарума, блин. Тут молодец, конечно. No doubt that's a corner. Здоровяк такой, брат. Here comes the corner. О-хо-хо-хо. Хорошая заготовочка. Switch of emphasis going inside. And now the shot. Вау, вау, вау. Что это там? А, угловой даже? Expense of a corner. Молодцы же ребята. Swung in from the corner. Oh, that's good defending. Well, he's got support here. Ну, блин. Can't quite explain what's gone wrong for Italy, but at the moment they are playing poorly. They're deservedly losing. They'll be grateful for the half-time whistle and a chance to get together with the coaches to see how they're going to sort it out in the second half. А блин, почему финты? Baratti. Insigne. Встречайте, встречайте. Вот. Борис давай. О, ё-моё, на пустом месте опять. Кто? Бюра. Trying to keep the ball, not anymore. Threading it through, in on the goalkeeper. Now this is an interesting attack. Да блин. Надо было забивать. So it's 1-0 here. Ладно. Надо, чтобы Бельгия там как-нибудь плохо сыграла. Да, почему не работает, а? Ну нет, это наш мяч явно. Very straightforward piece of goalkeeping as he catches the cross. Чуть-чуть не хватило. Well, the player that we're Зачем назад? Нам голы надо He's забивать, certainly been an ребят. influence on this first half. Probing with the pass. Офсайда. Well, we've got an angle on this offside call, Alan. I must say, it is the most difficult thing in all the officiating, I think. But this assistant has got eagle eyes. Well, I certainly wouldn't want to do that job because. Хорошо, ну только чё ж так? Рядом, рядом. Так рядом, как казалось. Полметра где-то. Baratti, Calabria. Братья уже дети. Substitute coming up for the away team. Что это было, блин? Разве удар? Ахметов вышел, походу, да? Тяжело итальянцев переиграть в воздухе, конечно. О, ну что это такое? Какое пустое место было? Точнее, столько было пустого места. Да какого? Фокусника, блин. The home team about to make a change. Chiquilla, Mario Fernandez. He could lay it off to the supporting player. Cleared away, well away from goal. Shots on here. Really hit well, but didn't trouble the goalkeeper. Yeah, maybe a little sighter for him there. Надо собраться силами. Chiquilla. Отбирай, отбирай, отбирай. Во.
passes, but they're keeping the ball. Ну. Разошелся дядя. An important time for this manager here, trying to manage the situation and keep the lead. Допусти меня к воротам. Ты, блин, жопель. That game management in mind. Понятно, никого, короче. Verratti. It's Romagnoli. Now Alessio Romagnoli. Still 20 minutes to go. Издеваешься, что Certainly ли? wanting to find a teammate, but he's just found an opponent. Не дали. Verratti. Well, the noise in here. These fans, they're like the 12th man, trying to G their players up. Что это было сейчас? That's a great clearance. Neatly intercepted. Так беги дальше. В чем проблема-то? Мяч полетел. Черт, чуть-чуть. Да ё-моё. Загоняли меня. Insigne. That's good support play from his teammates. Saw it coming, cut it out. Good work. Ай-яй-яй. Get going in the first half, and that really when the die was cast in this match. They've not been much better in the second, and they're still behind. Zobny. That's his game, isn't it? Intercepting. The countdown is on. We're into 9 minutes now. Играй. Ну что ж ты? Another shot. Да Рома. A supreme Тащит, а? save at full stretch. Well, that's gone behind. It'll be a corner. Нет, Put in the туда нет. corner. Cleared away by the defender. The shot's on. Good work by the goalkeeper. Спал. Time is ticking away here, and they haven't got too much of it left to deal in. The fans, though, racking up the atmosphere. Yeah, just important Почему now я that попросил they don't мяч? launch long balls Чего ты forward, спиной-то that they бежишь? keep the О. patience and try Чувак and жжет, fashion an конечно. opening. Напал. This is a key moment for the manager. Hey. He knows he's got the lead, and he's now going to do his best to try and retain that. Whipped in from the wide area. That's a shame, because in the end, that will go down as a poor cross, really. Oh, they've shown him the inside. Defended well. Хорошая задумка. Ну, It's good to know how much longer there is. This wasn't always the case, certainly when I started commentating. зачем We've got 2 added minutes. выносить-то? Bernadeschi. Да все, свисти, судья, свисти. And it's come to an end. Бельгия выиграла таки. У нас же, наверное, еще будет матчи? Будут. Так, Вестхэм, Лестер, шпоры. Ладно, поехали. Сити громить. Чуть не профукал. Побил рекорд, ладно. Надо помнить. Hi everybody, big welcome to you all to Manchester, to the Etihad Stadium. Дерсен. And it's Alan Smith alongside me, Martin Tyler. And today, it's Manchester City against Crystal Palace. Интересно, Well, two сколько. teams that have started well this season, Martin, both high up the table. Treads it through. Гол. Manchester City's lineup today. David Silva plays with Kevin De Bruyne in central midfield, and they just go with the one striker up front. And here's the shot. The shot gets blocked.
It's Ward-Prowse. Блин, убежали. Ну нет, это наш явно. Well, they've got some good individuals at the back, and they've also got great understanding across that back line. De Bruyne. Фигушкой вам, Де Брюйне, Кевинович. Well, the away team come here having drawn their last 2 games, which shows good vision. Put into the middle. Забивай. Ой. А чё над вратарем-то бить? В угол катни спокойно и все. Замахнулся и спокойно по низу катни. Щечкой. Нет? Ну ладно. Жаль. In goes the corner. Cleared away, well away from goal. Christensen. О, блин. Чуть-чуть не хватило. Как все хорошо начиналось. Встречайте, встречайте. Еще, ну вы чё? Да ладно. Стеночку катают, такие деловые вообще. Not bad. Такой удар, конечно. Ну пусть так и бьют дальше. Another turnover in play here with that interception. Here's Kevin De Bruyne. Cut out the pass. Kelly. Да ёперный, отобрал же. Ну а это что было? Riyad Mahrez. М-м. With De Bruyne. Losing Mahrez еще possession there, играет. Kevin De Bruyne. Christensen. Crystal Palace wanting a win because in the last game trying to get the ball in behind. Забивай. Умница. Молодец, Майер, молодец. He will say he had to be there to score it, and that's true. But once he was Вратарь, there, he конечно, couldn't miss надупил it. тут. Well, a lot of those defenders wondering where their goalkeeper was, but I think in this instance you can't blame him. And that has opened the scoring. 1-0 here. Gabriel Jesus. Jesus, Well, Gabriel. then it goes. Good defensive clearance there. Блин, прилип, а. Какахер какой. Gabriel Jesus. Ну нет, это наши. Able to cut that out with some sharp movement. Чувак, а чё ж ты так долго там вставал? Ай-яй-яй. О, Де Брюйне сломали, что ли? Off the pass there. Guiding it through. Судья, не дай бог ты сейчас свистнешь? Забивай. Отлично. They have scored. And they do lead now by 2. And they Так бы work начали, very hard значит, for что там this. лежит их игрок. А может и не начали бы. Across the line at the end of the match, we'll Судья не see. свистел, значит нормально все. Ты живы-здоровый. Oh, what a great goal. Coming in from the right, that was so inviting, wonderful delivery. Great ball, great goal. Ну да, ну да. 2-0. Here's Kevin De Bruyne. Silva. The danger from David Silva, even out wide here. Идите салат, блин. Gabriel Jesus. Своим салатом. Вы что тут позволяете себе? I think he saw the look from the other player and saw where the pass was going and read it. Cleared away by the defender. It's Ward-Prowse. Got the opposition backpedaling a little bit.
Раз точку не хватило. Да и траектория изменилась. Чуть бэткроссом. Спасибо, я во всем виноват, да? Ладно, ладно. Че, блин, разбегался? Ну, встреть, забери. Ну, вот. Ну, проворонил все, короче, дядя. Ball played to Mendy. It's Pereira. And the referee is blown for half. 45 minutes to go as we start the second half. Clever play on the ball. Put in from the wide area. Ой-ой-ой. That's rather skewed off his head in the end. Yeah, he Виноватенько didn't ударил. catch it properly. I think he probably closed his eyes there. Steered through. He's in. Dangerous pass, I think, with the keeper pushing it away. Что так падает? That will be a corner. Corner played Туда in. уже я не успею. And the header just Это было рядом. Always seemed to be on the stretch for that. Couldn't quite get above it. Well, they usually get their man, Real Madrid, and that's certainly the case this time. Yeah, and I think that's a really good sign. And the fans are excited, maybe excited by the £85 million figure that they're reading about too. Trying to steer it through. На, блин. О! Just over. Substitution for Manchester City coming off the pitch. Ну, Smith's eyes lit up alongside me, and he's как only бы on да. the gantry. Вообще He'd love to have taken that они chance. в You ту would have сторону. taken that chance. Well, I think it's one of Жаль, those. He's было just бы lost красиво. concentration. He's probably thought he's going to score before he's made connection. Gabriel Jesus. Crystal Palace are going to make an alteration. There's a substitute coming on. Ну, за мяч побороться. Лаунтара нет? Нет, не пробовал. Как бы это иногда приносит свои плоды. It'll be a throw. Substitution for Manchester City. Exciting player, isn't he? The wide man who's been taken off now, actually. But one to certainly follow. Well, without question, he's got plenty of potential within him. Even now, he can improve from this. Clever ball. Че ты скромничаешь-то? Бей сам. Steered in. Такой скромняга вообще этот чувачок, блин. Мне в прошлый раз тоже покатило, этому теперь покатило. Ну, ладно. Well, scoring in any Доброта, game is конечно, worthy of спасет мир, celebration но when you get to вот тут it is бей, да и special. все сам. Но он что-то тут He is feeling проявил. special delight at the moment. Crystal Palace I don't think we expected this. Such a one-sided affair, but look at the scoreline. coming onto the pitch. Number 28, Mark Bartle. Ну, Кьеза, ну ты чё? В том месте мяч теряем. He intercepted. Еще опять на пустом месте. It's gonna be a Ну. substitution. It's going to be Manchester City to make it. Now it goes into the wider areas where this is how they love to play on the break. Это пенальти. Good Нет? work to stop the opposition. He's got to clear it now. Забивай давай. It's a strange miss, that Чувак, one, because ну ты he чё? looked as though he was Альфа. going for accuracy. It was Альфа totally Ромео, inaccurate in блин. the end. Альфа и Омега. Что еще Was, там? Бета, nowhere гамма. to be seen there. Ну я тебе выкатил. Ну ладно, сам виноват. Можно было 4 делать спокойно. It's with De Bruyne. Sane. That's well worked by City here, and they're going forward. Не with a real забиваешь, ты hit and забивает miss тебе? about them. Нет, On the move and able to cut не out the забьют pass. пока. He's got it away, and that's what you have to do. That's his game, isn't it? Intercepting. Выйди, встреть.
Да не, улетит, наверное. Мне кажется, не догонит. Не догнал. Молодцы. Сити. Есть Сити. 3-1 the scoreline as we restart the game. Maya. Что, 3-2? Точнее, 1-3 сейчас был. It's with De 2-3. Bruyne. Я собрал. Sane. Threads it through. Oh, it's an Да offside ладно. decision. Well, the players can't believe it. Ну-ка Not look покажите. at the crowd, but it's До the чего right вы там decision. докопались? Ладно, я вас понял. Понял, принял все такое. Blocked off the pass there. Ну, ё-моё, можно было убежать, забить спокойно вообще. Bernardo Не Silva. чирикая. It's easy for the goalkeeper coming out to collect. They've got the ball back. The interceptor got it for them. Бернардо меня бесит. He's got his shot off now. And that's really the way to get the ball out of the danger zone. Ну, это наш точно. Wonderful interception. Что делаете? Sane. Great goalkeeper. Great Фокусники, save. блин. Well, he shouldn't have had a prayer there, but he's so agile, this keeper. Ребята, Delivered into the box. So the corner скучно to come. стало, что ли? It's great just to show you the fans who are in such fantastic form themselves today, like the team. Yeah, and it has been a day of celebration. The team's played well, and the fans have played more than the part. Mark Bartra. 5 more minutes here. In Он в behind the офсайде сейчас defenders. был. Trying to run off the shoulder of the last player offside. That is a weakness in his game. Gets caught offside too many times. Martinez. Probing the pass with great vision here. Trying to get behind the defenders to get in a good cross. Да лихто не. Defended well. Крутые. Ну какого ты там ползаешь, бегаешь? И Кьеза опять Time will профукал. amount to 3 minutes at least. Of 3 minutes of added time. Ладно, второй не пропустили. Тоже хорошо. But we're down to the last minute here. Lovely incisive pass. Ну и чё ты? Well, the player's broken down now. And there's the cutback. Here's an opportunity maybe. Нате. Да блин, штанги эти. Well, they managed to get out of harm's way. Well, that's it. The final whistle. Sometimes you're going to win by nicking the result, really, but not today. Great income here. Good vision. Put into the middle. Very sharp. Reaction save from close in. Ничего там. Печеньки. Что за группа? Будет интересно, русский клуб, да? Российский. Опять Локомотив засунул. А, только про Интер вспоминали. Вот тебе, на тебе и Брюгге. Бельгия. Почему всегда уже 3 года подряд мне русский клуб российский подсовывают? Интересно. Ладно, на сегодня я наигрался. О, Тимур пришел. Ладно, с Локо сыграю. Так и быть. Если меня, конечно, выпустят. Выпустят. О, в Москву сгоняют. Жахнул.
это в куда? Ладно. Тетя Тимур, как дела? A huge night for both sets of fans. Match day 1 in the UEFA Champions League. Who will get off to a flying start? Stay tuned. We'll have all the action for you live here on EA TV. And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak. I'm Derek Ray, and joining me for commentary is Lee Dixon. And we've got Champions League group stage action to look forward to this evening. It is Lokomotiv Moscow up against Crystal Palace. Yeah, the long road to the final starts here in game 1. Always think that if you win your home games and don't lose your away games, you've got a good chance of progressing. The initial 11 today for the hosts. Pretty well balanced, this formation, Lee. Yeah, it can be a 4-2-3-1 in the offensive mode, but it can also go back to a 4-5-1 when you're defending. The lone striker will be supported by the 3 just behind him, especially the number 10 who will be given a free role. Давай. Be up against today. A standard 4-4-2, a formation you know well from your playing days, Lee. Yeah, I like this Чувак, formation, Derek. ты чё это? Какой-то скромный ты, Альфа. Альфа и Омега, блин. Встречай. When they don't have the ball, very important that they stay close together in midfield. The back 4 will link across the width of the pitch, but they've got to help the forwards. The 2 up front need width. Верхом. Giving away. Match day 1 in the Champions League, always exciting. And as soon as the teams were drawn into this particular group, we all thought, my goodness, that's a hard one to predict the outcome of. Oh, well, the so-called group of death, it really is a competitive one, this one. Imperative you get off to a good start. You don't want to be playing catch-up when there's 2 teams like that ahead of you. Well, great read there to intercept. There's no doubt about it, the UEFA Champions League has come a long way since it came into existence. Ух ты ж! Has outdone himself with that save. A corner will ensue. Эх, залетело бы так красиво, а? Ну нет. Now the delivery. Is he going to punish them here? Can they get Да themselves ладно. in front here? Надо было Oh, and закручивать, couldn't convert. судя по всему. Но бы мешают. Well, you never quite know who's Фланг, going да? to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout. Lee, what are you expecting from him? Well, yeah, Brace in his last game, he'll certainly be a threat. Can he Получилось, get another 2 goals or even 3 in this game? Получилось, конечно. Правильно говорить. Carrying a genuine threat here. Ну, нет. And the shot decidedly lacking Так не accuracy. Well, he получится. had other options as well, Только but he ворота chose to пустые не shoot. будут. А блин, я же почему так мяч отпустил? Я вроде шаг выиграл. Следил за шагом, точнее. Can he make Да, this move? не. Delivered into the area here. Вот альфа. Clattered away. Альфа-футболист у Used to be a нас есть. throw-in. Teamwork Набирай. might be the key. Как так-то, блин? Well, he's given it away. Догони. О, ну Лаутаро. Well, that's what Christensen is all about. Good read. Так ты чё, дядь? О, ну ничего не хватало. Своими локтями, плечами. Does he mean business? Well, he failed to get it away properly. The shot wasn't really far enough away from the goalkeeper, was it? No, but he picked up the flight nice and early.
Lost possession. О, молодец. And Christensen. This is Alaba. Now, what can he do here? And the defender finding a solution Задумка to the интересная, problem. конечно. О. Given away. Дядя, ты куда ж ты понесся-то на He's got the него? right idea with that pass. It is a decent-looking attack here. Let's see what he has in store Отберите, for them. отберите. Ох, And foiled only by the crossbar. пронесло. And he knocked it over the touchline, so it will be a throw-in here. Will there be a tangible end product? He's just a Выбей, thorough блин, угловой. reader of the game, and there we saw it. A chance for them to provide a test in the form of a corner. And over comes the corner. And the defender takes care of business. Бегим, бегим, бегим. Еще дай дальше на фланг. We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes. Is he going to punish them here? Да как кто-нибудь будет... Вот глупцы, а. And with that, the first half. А, ну все, да, набегался. Опять травма. Да блин, вы что, серьезно? Только сезон начался. О, фокусники, блин. Чё, как сыграли-то, интересно. Че, на сколько вылетел? А, ну 5 дней, ладно, не приговор. Че, в итоге 0-0? Да. Ладно, на сегодня я наигрался. Всем спасибо, кто смотрел. Пока-пока. Же, ребята.